Agrubwat akon, dodong lakay. Sa dino ti papanam, Juana bakit? Naa, saan ka di nga imbagakan ka nga agpalingki kami kani kumarik a Miriam ita? Agpalingki ka lang, ngam kasta tibag mo. Wan ata itugot ko amin a kwarta kan pasbuk ta lakay. Agraman ATM ta, itugot ko matan. Anya? Ayan niya kalakit din aya lakay. Di ka madanagan, ta saan ko matagastusan amin. Itugot ko lang, matijay ili. Daytakay bakit? Saan mo nga usaran? Hanggang masapol nga itugot mo pailaan. Basta, itugot ko dagitoy. Tapno at damot at ikargat iti shoulder bag ko. Kasano no madukutan kay Gile? Awan pagdanagam lakay. Saan to na mapasamak dayta? Imposible ang madukutan na! Ada ako Mari Miriam. Pasensya kan no itaak laang. May nga orasan nga agur-urayak dito ay marijuana. Pasensya kan amare. Ay, nagadong kami ti salsaludsodan ni Dudong. Siyak laang nga ati mang bayad iti platim. Tapno makabawi akan ka, mare. Adda ka di kwartang marijuana? Anya kalaki din ay amare. Siyak pa iti kunam. Saan ka mawanan iti kwarta? Oh, kita ang tilinaon ti bag ko, mare. Dayta, Wow! Pasbaw kan ATM matilinaon ti bag mga marijuana. Wan, pasbuk kan ATM mi kanila kay ko, ti makitkita, mare. Dakkel siguro ti savings yung anya, maray. Ay, kato na, mare. Ay, dakkel talaga ti savings mi kanila kay ko, ijibang ko. Asidagtan iti palingkay, marijuana. Ado ka di tigatangam? Ngun, mare. Abastum iti dua alawas ti gatanga kita. Agawaan tangarod ti magna. Tapno makaawit na sa pamaray. Magandang araw po sa inyo. Ako si Rendel. May ilan po sana akong itatanong sa inyo kung okay lang. Kailangan ko po kasi ito sa aming survey. Anya ti imbaga na, maray. Jakmat na awatan. Adalaan ka nung saludsudin na kadata, mare. Agsurvey ka nung mat. Survey? Wan. Uy, at tala ka pa'y tasyak ti makisarita kun kwa na. Sana bali. Taamok mo ti agsao iti Tagalog. Ano po ang itatanong nila, sir? Nagsasagawa kasi ako ng survey tungkol sa financial literacy, ma'am. Itatanong ko po sana kung may bank account po ba kayo o nagsisavings po ba kayo. Ay, opo, sir. Sa totoo lang, dala ko po ang aming passbook at ATM na magpapatunay na may savings kami. Saglit po ha. Kukunin ko mula sa aking bag, sir. Pero war mo mat nga ang paison ti pasbook kan ATM yung maray. Una yun, Mari Miriam. Sumurot ka pa'y kanya. Tagsarita tala ang biing. Am-amom ka di day yataaw, marijuana? Saan, Mari? Yung magsurvila ang kanumot. Iso adi na kumalapdan. Una, ngam kita ang mantila na maray. Agro-pro pa mat nga scammer. Anyangay tamo tayo. Ang mga numudos na lang day na. Si kakit dimot, Mari. Saan mo't siguro? Kita ang lang amaray. Narigatan. Uy, ang mga no ibagbagam laang dayta. Gaputawan ti. Ay na, marijuana. San arumbang ay palastum mo ti ATM kan pasbook yu iti asawa. Kasano nga raw, no pag-interesan ti scammer da kita. Anya kalakit din aya, Mare. Kontra ang laamin nga aramida. Madanagan lang para kan kamaray. Narigat ti ma-scam. Siya kundi makamo iti bagit, Mare. Di na pakadanagan. No kayat mo ay kat kumunakan nga ang palingke. Di na kun pakibyangan pa. Rendel, pasensya ka na sa kaibigan ko, ha? Hindi kasi yun nakakaintindi ng Tagalog eh. At saka wala siyang passbook at ATM. At saka hindi niya masagot ang mga itatanong mo sa kanya. Okay lang po, Ma'am Juana. Saan na ulit tayo, sir? Dala ninyo ang inyong passbook at ATM? Tama po ba yun? Oo, sir. Ito, oh. Ay, wow! Pwede po bang makita at mahawakan ang inyong passbook at ATM card, Ma'am Juana? Bakit naman hindi, sir? Maraming salamat po. Ay, malaki-laki na rin palang savings ninyo, ma'am.
Oo, sir. Kaya, makita yung dakkel at talaga ti savings may, sir. Ay, si kamot ti lumabas iti paraangan may Miriam. Nagapuwa kiji palingkay ang tirusay. Ni Juan na ngay, saan ka di nagkuyog kayo ang nagpailay? Wang, nagkuyog kamay. Ngam nagpa-interview pa yung amin ti anak yung antay. Interview? Unang tay, adda ngamin tinasalaw mi ijay dalan ngagsursurbay. Ngam, kasla scammer mo dayay. Diyak man amukin ni Marijuana antay. Ipalastog na magdagiti ATM kan passbook dakin nila kay na. Anya, day tatipod no antay. Di namot ngamin kayat apanawan mi day di arendel nga agro-pro pa nga scammer. Ay, anya lakit din day di ahwan na aya. Kaslasan mo nga pampanunaw. Wala bakit? Adakong. San pa ang naghawid ti asawam do daw nga nakaw? No saan pa yan nagawid? Sa dino ngay nga tati ayan nananang. Adda ka no kinasarita na ijay ilay anak ka. No husto at tinangagaw, adda nang sorbay kan kwa na. Ay, sa pa yung tugot na ti passbook kon itim na. Ay na, pasensya amon ti anak ka dudaw. Ay na, pasensya amon ti anak ka dudaw. Hindi pa imot nga ibagbagak, asaan unay nga agpalastaw. Kaslaawan magtimang mangag na. Kasanulangan no. No anya dudaw. Ay, amangan mo no matumpungan na ti scammer. Kat itin na ti passbook kon ATM card may. Ay, nasken na makasaritak ti asawa. Nasken nga agsarita kami kani Juana. Apay narabyan ka Juana. Di mo pa'y sungsung-batan dagiti awag ko. Nakapsot ti signal ko itay. Apay aya dudong. Sa dino tinangikargam iti passbook kon ATM card ta bakit? Anya kalakit din aya. Katanda dito yung bag ko ah. Ay, kunaklakid din. No anya? Kunak ano yung palastog mo manan, wano amang ano yung paiggamukit diti sa bale. Ay saan mo't ah? Inpakitak laang iti nagsorbi kanyak itay. Anya? Inpakitak laang mo't? Saan namot nga inala? Ay, nawa na bakit? Apay nga impakitang pailaan. Kas ko nang itayon, kinita na laang mo't. Kas taon na iti bilib na kadata, idi nakita na atakal ti ornong tadudong. Ay, jak amukin ka bakit? Kaano pa yan nagrugi ti uyak ni Nana, Juana? Idi pa'y napalabas alawas ah. Anya nga tano'y pa-check up mo. Kisa yan pa lang ti savings ta. Tapno da pagpa-check up ni Nana. Sigurado ka ah. Anya laki din aya, Juana, bakit? Okay lang kanya ni Nanang mumuti mangusar. Ay na, agyaman ako na dudong. Awan na nyaman na bakit? Agsagana ka nga roday, taing kagwidro. Nas ka na makagatang kayo ti agas ni Nana. Tamang ano, kumaro tirik-rik na. Abay ngay, awan mo din maiwidrok iti ATM mi kanila kay ko. Ni, zero balance mo tan. Ay, saan ka kadipay anak ka pag-withdraw ko na anak ka? Ay, itay tapay anak ka takder di tao. Sapin nakapudpudaw. Ay. Mabit lang nanang. Maminsan pa'y, ang mga nagkamaliak lang dito ATM machine. Imposible na ibos ti savings mi. Kat sa anak mo't anag-withdraw, iti napalabas sa lawas. Uray ni Dodong, saan ba't anag-withdraw? Ay, Juan na anak ka. Okay ka kadilaan. Owen. Okay akla ang nanang. Nadadawal sa kamutan dahil ang machine. No awan ti ma-withdraw ta. Okay lang kanya kanak ka. Hala, agawin ka lang ang close mo ti clinic ita. Mabit lang nanang. Last day ko yun. No sa anak pa ang makapag-withdraw, agsubli talangan iji balay. Kunat na yung pa-check up mo ni Nana? Adda parikot, Dodong lakay. Anya ti parikot? Zero balance mo ti savings ta. Awanan maiwithdraw. Kasano nga awan kit no? Kay bangkok lang, ti bayad tinatang itinapalabas alawas. Awan nga roden, Dodong. Anya lakit din aya bakit? Makapadanag kamay. Amang ano nagkamali ka laan. Nakita nga rod. Zero balance. Mutoy man, tasyak ti mangipadas. Inulit-ulit ko pa'y. Ngam talagang awan.
Pudno ka man kanyak bakit? Asino tinagsurbikin ka, hindi nagpaili kayo kan ni Mari Miriam. Ni Rendel, lakay. Impaigam mo ka di kan kuha na ti ATM ta. Saan mo't? Sa dino nga ron tinapanan ti urnong ta. Apay ngay siyang ti pagsaludsudam. Jakmot nga rudam mo. Para magkalaunay. Iso kasta tinapasamak. Di kag pabaso lakas ta. Tawan ti ammo. Kasano no scammer gayam ti ko naman nagsurbikan ka. Ket iso tinang withdraw iti urnong ta. Ay, saan mo't siguro, lakay? Ay di kagsaw iti kasta. Tawan sa bali ang makaamoy ti password data ATM mo. No di laang data. Ket no imbagam ti password data ATM ta iti nag-interview ken ka. Ay na, jak amuken ka na. Uto-uto kan to mga men. Ay nga din nagamag ka. Ana-scam ka ka na, mariwana. Jak nga rudam mo, Mari. Awan mo't ten karga ti savings account mi. Ay sus, amangan mo't no adda sa bali anang withdraw. Naglaing damot unay no kasta, Mari. Adda kanyak ti ATM card mi. Ngam, nakapag-withdraw dalat ta? Awan ti ATM ka. Ngam kas mabuya kun mga gu iti nyaws. Posible ama withdraw ti sa bali a tao ti kwartayaw maray. Kasano ko ma? Malagip maw, idi adda ti nasalaw ta nga agsursurbay ijay ilay. Anya kalaki din aya, Mari. Anya kumamo ti connection na dayjay iti ornong mi ama pupukaw. Ay sus! Amangan ma, no adda na dakamat mo kenkwa na a private information ma. Ket iso ti inusar na, iso an na withdraw nan ti kwartayo maray. Kasano ngayon data? Awanan ti urnong ta. Pasensyakan, dudong, lakay. Manu a kwarta tinapukaw ga po iti kasta nga aramid mo. Swildok dayjay iti manu a bulan. Ita impaiskam mo. Jakmot amo akas jagayam ti plano ni Rendel. Kunak ano sorfi laang dayjay, lakay. Ti ibagam kindi. Para magken uto-uto ka ngamin. Nilakay mo't. Nilakay mo. Sige man. Kasano ang maisublim tinapukaw a kwartata? Makisarita akit ti bangko. Panagkunam ket nalakalaang dayta? Ay, napasensyakan na talaga. Jak pulos amo nga dagayam ti kakasta amutos. Damag ko ang naglukat ka iti baro a savings account, dudong lakay. Pudno dayta. Ngam saan ko nga ipaigam ken ka ti ATM card. Narigatan. Ang mga no ipaiskam munto manen. Tinagrigrigatak. Saan itaan, lakay? Ay, nakapagdesisyon ako, Juana. Saan kumamot akastaa? Among bakit? Dakil agatan tinapukaw gapo iti kastang maugalim. Agasem ngay. Tamapan mo gayam ipalpalastog ti maipapan iti urnong ta ijibang ko. Wan, lakay. Talaga nagbalbaliw akon. Ay, pasensyakan. Ngam siya kung ti mangidulin iti passbook kun ATM card ta. Ketsi ka. Sa pulam no sa dino ti ayan dayja arindel. Tapno isubli na ti kwarta ti nakaw na. Ina. Mabalinay, nanang. Mabalinay. Anya ti mabalinan, Maksimaw. Mabalinay ngayla ko, dagiti baboy ka. Agsapol kan iti bayan. Inak ibaga kiniganay, tagatangan ng ti baboy ka. Sambutag, tanangina ita ti presyo ti baboy, nanang. Nalamapan kan, tapno maidispos mon dagiti baboy mau, Maksimaw. Kapananyaw, tata Maksimaw. Agpadaya kayo, may. Mapanak ije balay daganay. Ilako ko, dagiti baboy ka. Istaw. Adda na panan ni ganay, tata Maksimaw. Ha? Sa dinaw, nakitak itaya na pan nagpastor ka dagiti kalding na. Aya. Way, tata. Ang mga numabayag pa'y dayjay nga gaway. Apay anak ko nam dayta. Istaw. Magkabalay kayo aya, kiniganay. Tapno amom dayta. Kit no naganak di talo akalding na. Isotes asikasun na di kalapaw na. Aya, no kayat mo. Inkalangin surutan di kalapaw na. Tata Maksimo. Ay, urayak langin na makaawid di balay na. Nagadayaw di kalapaw na. Ay mabanugak ang magnaa. Sumrek ka pa'y ngarot dita balay, Tata Maksimo. At dalibin ko nga harak dita. Ah, arak. Ay, halaman nga raw. Istaw, agsyat ka man. At kung yun ti bayad dagiti dua ka baboy mo, Tata Maksimo.
Ay, agyaman na, ganay. Nakachamba kayo tinapinta sa presyo Tata Maximaw. Wayne, nagadungag pa iso tinaglakwak, ganay. Nagpuskol asag sa sangaribaw. Aton aday ta ang pag-inom mo iti arak, Tata Maximaw. Ay una, nawadwad da ito yain apag sukmaon. Malang ano, panawan ka nga rudan, Tata Maximaw. I-deliver ko mo iti sa bali at tao, ti ginatang ko king kaababaw. Pampanaw mo ni ganay ang imatang itibaboy mo, pare Maximaw. Ay Wayne, pare ko tikat. Kasla kwarta na itahaig igamama. Kita imlang arudin a kwarta. Ibagampay lang akasla kwarta. Kayat mo, nga agdubli na itahaig igamama kwarta, pare Maximaw. Agdublay. Ay kayat ko pare ko tikat. Nukas na nga raw, tumngag ka, iti ibaga. Anya teramiday, tapno agdublay. Yasidag mo tilapayag mo, tayari sa asko king ka. Adtaw, tilapayag ko, pare ko tikat. Sigurado ka, pare ko tikat? Wayne, pare Maximaw, saan lang agdublay? No di ka agtriplipay. Mala, ikuyog ko ni Staw. Imbagla bodyguard ko, pare ko tikat. Sanga ribaw. 2 ribaw. 3 ribaw. 4 ribaw. Maximaw, bilbilang matay na kwartam. Way, nanang. Igatang kunto manin iti buryas na gito kwarta. Kano naghin at iburyas ita. Kurang day taupat aribaw, abilbilangam. Ay, jak pa'y mitnalpas na nagbilang. Nanang, medyo nawadwad may tinaglakwak iti 2 baboy kao. Nan, ikandakman mo't iti kwartam, Maximaw. Pangaramatan nyo iti kwarta. Kanigatan ko iti sidaan Madapay mo't sida inta iti ref. Ada ayamot rifta, kat awan mag. Hawan aya. Ay kunak no adda nanang. Mangtad ka, tay nakagudong. Anyat katagin nyo aya, iti tsindaan. Masapsyapol dito'y balay. Awan sibuyas, awan bawang, awan laya, awan bugoong. Kaila dumawatayin kada kiti kaaruba. Sayang lang ti kwarta, apaggatang yo kada kita, nanang. Di mo pala ibagan o di mo kaya timangtad kanya kiti kwarta. Igatang ko iti buryas na gito kwarta, nanang. Yak kayat na makisaya. Anya? Agdublin to na ita kwartam, numapantayo iti palutan, pare Maximaw. Sigurado ka, pare ko tikat? Wait, kunak lang aruday, pare. Ada kuntak ko iti unag ti palutan, jay mangabak ang manok ti tayan-tayaw. Talaga? Kaslawan pa nagtalik mo kanya ka. Mala, mabantayaw, kadwatan ni Staw. Ay, basta sigurado ti bagbaga maparay. 100% asigurado ti bagbaga, pare. Sigurado ang magustuhan ti papanantayaw. Naragsak niya, pare. Hinagalas, di mo bagay. Ano ti saan ko abagay, nanang? Day tabado ngayon suot mo Saan mo't apang ruwar day ta? Ay, sa anak mga papugi iti papanak, nanang. Sa dino ay ati papanam ako nam. Pagkwartaan ti papanan may, nanang. Pagkwartaan? Wayne, kwarta ti sangput ko inton rabe. Ay, nagganasin ngayon no kasta. Ay, ikan naktuman nga ron iti kwarta. Tapno kay kayat ka Wayne, nanang. Mala, inakaw, tadagasik pa ni Staw, nga balay na. Stone! Ayan, Mau! Stone! Adda ka kaday! Adak dito'y Casillas, Tata Maximaw. Umayak man! Sumret kalatan, Tata Maximaw. Nakasiramit tiri daw, Mau! Sana nakatrang ka ta. Basta lukat amlatan. Mala, kartungam nga ron dita Casillas, tanapatag ti magaking ka! Nyat ibagayo aya, Tata. Ikuyog ka, di palutan. Anya? Ay, awan mo pagpalot mo, Tata Maximaw. Siya ti makamaw, basta sumurot ka kanya. Kaano tama pan nga Inton malam, sa pulin tayo dyan, ni pare ko tikaw. Pagkwartahan da ito, yapapananta, Stone!
tinapanan tayo. Pare kutikot. Uy, tumagas tayo lahag nito'y beer house. Pari Maximaw, mag-relax tayo, Pasay. Wow, nagpipintas na giti babae dito. Tatakuti ka. Ino? Ay, mabit lang. Kaya bak niya'y sukik ang babae. Ading! Eh, umasidagay. Hi, darling kutikot. Hello, May. Ading. Kaya't ko lang ngayang amoking ka na iti kakadwa. Kasta ka di, tata kutikot. Pari Maximaw, iso ni Jenny. Jenny, iso may ni Pari Maximaw. Nice to meet you, Tata Maximo. Tatakuti ka. Siya ngay mo. Iyam amunak mo ta. Ay, aguray ka, Istong. Jenny, iso ni Istong. Istong, iso may ni Jenny. Nice to meet you, Istong. Nice to meet you, Mike. Ading Jenny. Agtugaw ka, Jenny. Agurder ka, itikayat mo kanan. Kan inuman. Okay, Tata kutikot. Pari Maximo, aginom tayo pa ibig. Padwa tayo ni Jenny nga ginom iti ara. Ay, kid. Uy na. Pare kutikot. Ay, nagganasin nga. Italaing manay na makaapayak. Ito napintas ang babae. Ay, sa bali mo gaya mapalutan tinapanandaya. Agpili ka ni tikayat mo, Pari Maximo. Wa ababay tanda iti stage nga agsalsala. Sa pula o sa putay. Ay nga sa pula sa puti asasawag nita pare. Iso ti color na iti underwear da, pare. Agpili ka ni tikayat mo nita. Nasyakaw, ti bagamaw. Siya ngay mo. Tatakuti ka. Agpili akadimot tayo. Why, ni Stone? Ako ang bahala. Ay, kukwak jay nakapula. Tatakuti ka. Kukwak mo tayo, jay nakaputi. Ay na, nagganasay. Sige. Payabak ida, kalpasan, ti panagsalada, tapno at partner yaw. Nabartak man tandag iti kakadwam, Tata kutikot. Ha? Ay, kaslasan na paimot na napartag, Jenny. Pari Maximo, Apay, pare kutikot. napartag kayo kaday. Ay, saan pa'y pare? Kabailan mi pa'y kini istong ti uminom iti ara. Wen, tatakuti ka. Kabailan mi pa iti uminaw. Iti ara. Nukas na nga ron, agurder at may tiara. Waiter, mangyag gabay ti may sa case nga arak ito'y. Hey, awan mo tin dagiti babae. Kakadwa tayo nga agininom, pare kutikat. Ha? Uwan nga preso. Di namutan nagsubli dito'y table tayo. Uray ni Jenny. Katibal tayo. Awan mo ten. Tatakuti ka. Napala siguro nagsiyar ni Jenny, isto. Hey, nagado nga arak, tinurder mo, pare. At ti kwarta ma. Basta siya, ti baka mo, agiinom tayo lata, pare Maximo. Nagurdarak pa'y itipulutan tayo. Kasanungay pare. Yan, sabi tin, kabalan ti mapan makipalot. Ay, di mong pagparikutan na ita, pare Maximo. Di napatag, nag-enjoy tayo ita nito'y beer house. At nababae, akatibol tayo. Sa bagay pare. Bukan mo pa iti magitibal iti babae. Ipagamlagan niya, ang payapak, pare. Kaya't kumuti, babae. Tatakuti ka. Ay, una, istaw. Ikan kamay, tapno saan ka amalugay. Sa bali man na babae, ti pa umayak nito'y tibol tayaw. Abay ngay. Tata Maximo. Nagulimok mo ten. Dito'y berhas. Awam mo ten. Dagiti nagado at tao. Nagpaisa. Kaslada talaga ngay. Di tao dito'y pag-iinuman. Isto. Napanan ngay ni Tata Kutikot. Tata. Nakariin kayo matgayam, Tata Maximo. Naiturog mi gayam dito'y lamisaan, Ginay.
Ayan ni pare kutikat. Imunan ang nagawid. Ay, agawid tamutan, tata. Ay, Wednesday. Igarigatan tati. Tumakdal. O saan kayo pa yung agawid, Tata Maximo? Bayadan niyo pa, dagiti ininom yun. Anya? Ay, isa na da kami tiyagbayad, Ginay. Ni pare kutikaw, ti mang bayad, iti bill may dito'y pag-iinuman. Da kayo kano ti agbayad. Iso nga imunan ang nagawid. Anya? Ay, impasubo na kung ti awanan bay na pare kutikaw. Kahit manungay ti bayadak, adan. O, ato ti listaan. Inyawat kanyak itay ti waiter. Ha? Ay, nagdakil ti bayadak abil may, Ginay. 15,000 amen. Wan, Tata Maximo. Sabali ti bayad dagiti babae ngayon table yo. Sabali magdagiti drinks da. Anya? Ay, naspak, Tata Maximo. Binudol na kalagi na ni Tata Kutikaw. Ay, agsaga na kanya tiyawanan ba yun pare kutikat? Agsaga na kanya. Ay, awanay, nanang. Awanay. Anya ti awanan, Maximo. Di kwartak akin si Mila. Nabudol. Ay, Anya, nabudol jay kwartam. Asino tinambudol kan ka, Maximo? ni pare kutikaw, nanang. Nagurder iti inuman mingara. Nangala pa iti babae ngayon table may. Katsak tinagbayad. Ay, awanay. Nay, kasalupay itan. Di mon makamat ni Kutikot na pana ni Jepangasinan. Ti awanan bain. Binudol-bodol na lang. Tapno makainom lang iti arak. Ay, leksyon kan kadayta. Apay nga minamamati ka dagos ka dagiti bagbagana. Nanang. Ay na, Maximo aya, agnakam ka ita. Sayang di kwarta abaya dagiti dua baboy mau. Ay, nanang. Ay, anya pa'y nga iti gatang mo iti burias nga ibagbagam. Gumatag ka langin iti pigibang apagurnongam iti barya. Anya. Di naktupay maikan iti igatang ko iti sidaon ta. Aw, anya nga ita tinapasamak. Napanlang iti arak kan babae iti kwartam. Ay, sayang ti kwartak, nanang. Sayang. Oh, Maria, anusan nyo ti umainton bigat? Tamapan tayo agmula iti kawayan ijay igid ti karayan, ha? Wain, Kapitan! Umay kami tumulong agasawa inton bigat. Wen, anusan nyo? Awantang dan tayo ama panagmula. Agtitinulong tayo tapno inton panawan ti bagyo ket maliklikan kumati panagrega ay ti daga. Nang runay jay igid ti karayan. Wain, Kap! Awan parikot kada kamay. Uray awan tangdam. Tinapatag. Kat makatulong kamay. Agyaman ak no kasta. Ala, agsasarak tayo nga rod inton bigat ijay igid ti karayan. Wain, Kap! Arigla daw. Ay na, pasensya kayon, Kapitan. Awan wayami nga umay agmula iti kawayan inton bigat. Ha? Awan wayayo? Apay, pagtrabahuan nyo ka de. Ha? Kwa, Kapitan? Jay... Ijay ili. Adda trabaho mi nga agasawa ijay ili. Anya? Pasensya kayo na talaga. Umay kami tutumulong nga agmula no saan kami abisi, Kapitan. Hala, wanan. No saan kayo ang makaumay inton bigat? Umay ka ito inton sumaron no apan nagmumula. Wen, Kapitan. Umay kami to. Nulakot saan kami to abisi. Kaya nga ti may bagajila lakayan na kapitan ko niya. Agmula ka no iti kawayan ijay igit ti karayan inton bigat. Anya, ganyan iti baga. Hay, masadutak lakit din no kasi jay ti maramid. Imbagak nga da trabaho tayo jay ili. Nasayata ka sa timbaga. Uray siya. Tagita ti pagsabuta. Ken may siya. Tirumbon kong magmulay ijay. Dagi jay si ti babalay da ijay karayan. Saan ka nga amin na bumarangay? Ken amumot ti ugali day jay Kapitan.
Kaslaawan manaknakom na. Mula da mula. Isunto mo ila dagasan to ti danon. Kasi pa nagtutudaw. Kat agpakalaing da nga raod. Bayan talataidan Saan mo't adata ti mabannog? Isuda mo. Ay kat mapantayin ton bigat, bakit? Narigat no saan ta mapantumulong agmula. Ang mga nuad da may bagada. Wanla kay, mapantanang. Sino nga ti kakadwa tayo ang mapanagmula? Kat amin abo marangay alakay, bayanihan nga raw. Ay kat nasayat nga rod nung kasta. Tapno ado ti maimula tayo akawayan. Wanla kay, adu tayo nga agmula. Gayam, umay nga tadamal yung agasawa. Ay na, dahi ta ti Jack amula kay. Ngam tiyam mo, gat napanmot ni Kapitan Ijabalayda. Bareng no umay da makimula. No saan man na sumro ti kinasadot da. Kat, asino nga itinakasaritam nga umay inton bigat lakay? Aduda nga umay, bakit? Umay daan tong agasawa, uray da anita, umay matlang dampyang. Apay damal yung kanto niya? Saan da ka di manan nga umay? Dayta nga road, bakit? Danta ni makapung tutak itay, gapo iti panagsasauna. Kasla mga asar. Ha? No trabaho ti pangawisan kadakwada, ado ti riri kan rasunda. Ngem no pagsayaatan, ay na, isuda ti numero 1 nga adda. Ay na, sipod pay. Kasjay ti ugali da nga agasawa. Iso ano adan to ti ayuda? Rumbang asaan na kumamot amay kan. Makabannog ka talaga ti agtrabaho. Ay na, noin may kumaamin akapurukan tayo. Nalpas kumaadagos. Wen nga rod nana. Ado ti saan ngay may. No asino nagitisigod nga umay tumultulong. Isulat ka nga iso. No asino matisaan nga imimay. Idala ta makarit na. Wen nga rod anana. Kasla daton niya nga gasawa. Ay naku namon Maria. Idala makarit na. Kanayon nga isuda ti awan. Ay, adan tula ayuda. Makangag dati sa udagi kitap tao. Nakasagsadot damot nga may. Hoy Tonya. Naa? Apay ayanana. Anya ti parikutyo. Unay ka na talaga Tonya. Adda kalagayan dito yung agap apiras iti balakubak mo. Ngamda kami. Nabambannog kami. Ano pa nagmula iti kawayan. Ti imbagam iti asawa. Adda trabaho yo ije ile. Adamo ta talaga, nana. Saan kami lang nga nakapan? Gaputa na tagtakainap ko iti rabi nga agsakit ti ulog ita. Anya? Ay nato niya. No piniluso pula ang tipan nakisaritam. Agulimak ka. Tama nga no anya pa'y ti maramid kukan ka. Nay, si kamat gayam, pare. Ag kilo-kilo matanday tapan nagnam gapo iti bartak mo. Agda nga rod ilong ka. Di uminuma. Parikot na yan ay naparay. Saan mat, pare? Tiamok ngamin kat napan kayo nagtrabaho ijay ili. Isu asaan kayo ngayon may timulong nga nagmula iti kawayan. Aha. Kasano ko mga umay kamay. Kawang matitang dantiag mula. Umay kam kidag bambano nga ay ngawan tang damay. Ha? Makapapa. Anya? Maturog kami latan na ngagmalmalan. Yung ti mapanagmula iti kawayan. Nga urin nakapunpurot ti panaway. Aha. Wen kapitan, nalabsak ni Parimal yung anabartak iti kalman. Anya? At dati ije karayan na marigrigatan nga agmulmula iti kawayan. Ngam addakit din na napalalo ti bartak na. Saan nga umay agparang-parang kanyak dagijay nga agasawa? Ha! Ang mga nujak malapdan ti pungtot ko kat ida. Uray nito niya, kapitan. Nalabsanda kano iti kalman nga agtugtugaw lang iti balayda. Uwan ka nung arod. Isutimbaga ti asawak. Ay na, imbes ajak kaya ti agungat. Ngam pagpungpungtuten dakmat nga main. Ala?
Bayan tayo idan, Kapitan. Makamiris dan tulat ta. Anya, ni pila. Nagila ko itirabaw. Hun, umapalak nga root lakay. Na, anya kumangay, ba't ya palam kong kwa na? Umapalak ang tanapan laang naglako. Nakasangaribo adagos. Rabong unli. Ay, kasta ka day. Kaya no kaya mau. Mapana mo mangalay tirabaw. Ang iyong sikat ya gilakaw. Katuan alakay. Day talaga yan. Mala, ingka nga rod agbiro ka na itirabong. Na, nagdadakil arabong sika. Allah ka kastoy. Ay na, sigurado nga daw ti pakaaramidan na day daw. Ay, saan lasa nga ribo ti mapaglakwan ni bakakaw. Ay, nakadua ka. Ay, nagawid ka. Ay na, sana kagbidot, Kapitan. Masiguradok arabong jay nakasako nga imat ni Parimalyong itay. Ha? Awan mat ti sabali mabalin na nga isako ije karayan. Alangan kit di mat abato ti mapan na isako. Ti awanan bain alalaki? Isu lang nga rudan ti pulos nga awan intultulong na. Isukit din ti natura na mapanagala iti rabong. Ha? Agsagana tayo jay. Ay, rumbang lang nga ikanyo iti pagnakman na, Kapitan. Ngamin, unfair mat kada kami nagmula iti kawayan. Malah, bayam. Mapanak nakaklay nga pudno dayta. Irakad kulakit nga ro di jipon ti kawayan. Ay nalakay. Amom ka day. Nakaragrag sakak ita. Apay bakay. Naila ko maamin jarabaw. Wan lakay. Amomot analaingak nga aglakaw. Isu nga inton madamdama. Ingka manen mangala itirabong iti karayan. Ta ilakok manen. Ay kawana, di talaga hayam. Ikan na nga ron iti kwarta nga igatang ko iti ara. Iti kasta, adda gumagata ka mapan iti karayan. Anya. Wan, ikan na ko na. Oh, atoy. Ingka gumata nga roden. Arob obam. Tapno mabiit ang maibos. Ni Maliyong day ah. Ada imat na abo ng kansako. Wan nga agpaiswan niya. Ha! Pudnon sakit itindanon niya andong kanya kiti kalmana. Sigurado ang mapanday jay ijay karayan. Anya? Ha! Sana mabalinday ito'y ang mapaspasamak. Nan, tasurotek manday jay alalaki. Ika anti pagnakman na no ka. Wan bagay! Isu ti rakid ko ijay pon ti kawayan. Umay ka nandong. Sarunwan ta ni Malyong ije karayan. Wen, Kapitan. Ngam mabitla. Apay nga day tatali nga imot yo. Daytoy ti aramaten ta mangirakid ken kuana ije pon ti kawayan. Siguraduan ta asaan ang makarukat aging gainton bigat. Anya? Tapno agnakam da ja tao. No pa nagmumula, awanda. Hanggang no pa nagrarabong, isudakit din ti alisto ang mapanagala. Talaga kastay ang... Ay na, nagdakil na talaga. Nagdakil ang rabaw. Ay na, kas lalupot ni bakit na naluman. Sigurado, nadakil man hindi mapaglakwan. Apo! Mayat! Mayat talaga! Kasla dun tinaalam ah! Ha? Kapitan! Paparian daw! Andong, oh my God! Ang tinulong ta mangirakad iti da ito atao. Wen, Kapitan. Nagawan mat tanabain mo? Aglaklako kakit din iti rabong, ngem awan mat mula makawayan. Kapitan! Ay, pakawanan na kuma! Sana na maulit pa ay! Itata na tiliw da ka. Irakad da ka dito'y pon ti kawayan. Iti gasta, agnakam ka. Ha? Anya!